janah isi surga nari. Ngaloi ras kita, la mungkin ninggalkenta, la pe kujumpai Tuhan. Begi si e nina Jesaya nambahsa, "Genduari begikenlah, o kesusuren Raja Daud, sabaren manusia enggo keri ibahanndu, daging akapndu biasa e, maka sabaren Dibata pe ikerikenNdu atendu." Bage Tuhan genduari mereken santang man kempak. Mehuli merpagi kita sekalak si nggulanta, jenari ikususna sekalak anak nari, janah ibahanna gelarna Imanuel. Janah enggo ka idengah kerina, dingen ngasup ia erbahan keputusen jine, i je me pagi bangsa enda minem susu ras anggur duri. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranatha. Sope denga kita megi Kata Tuhan, mari siundang lebe Roh Kudus gelah banci erdahin i bas kita. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Bapa, i bas wari Minggu si badia enda, memang Minggu Advent si mpempatken, Bapa, i ja kami nimai ketubuhen Juru Selamat kami, Yesus Kristus. I bas wari enda, Bapa, kuasa si badia reh kami kerna serayanNdu si mbereken KataNdu, Bapa, pasu-pasuNdu ia gelah banci tangkas kami KataNdu ialoken kami. Pasu-pasu i bas kerina perpulungen i bas jemaat enda, Bapa, gelah kami pe ngangkai kai makna Advent situhuna i bas kami. Ertoto kami, Bapa, arah AnakNdu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Si menjadi ogenta kerna enggo sikapken gerejanta, ibuat i bas Kitab Roma, Roma 1 ayat 1 seh 7. Roma 1 ayat 1 seh 7. Bagena nina kata Tuhan. Surat enda rehna i bas aku nari, Paulus. Aku me suruh-suruhen Kristus Yesus, rasul si enggo ipilih dingen si iserapken Dibata guna meritaken Berita Si Mehuli si reh i bas Dibata nari. Berita Si Mehuli e ipadanken Dibata nai arah nabi-nabina, janah enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia. Berita e kerna AnakNa, Tuhanta Yesus Kristus. Ia manusia, Ia tubuh arah kesusuren Daud. Janah erdandanken Kesah Si Badia, tangkas maka Ia Anak Dibata si erkuasa. Enda teridah arah kegedehenNa i bas si mate nari. Arah Ia, dingen i bas gelarNa me Dibata mereken hak istimewa man kami, gelah ibabai kami kerina bangsa maka tek dingen patuh man Kristus. Ikapkenndu kerina si ringan i Roma, si enggo ipilih Dibata jadi sikerajangen Yesus Kristus. E maka, o kam kerina si ringan i Roma, si ikelengi Dibata, dingen si enggo ipilihNa jadi anak-anakNa, Dibata Bapanta ras Tuhan Yesus Kristuslah mereken lias ateNa man bandu, janah malem atendu i baNa. Amin. Seh i jenda kata Tuhan, si menjadi nas guna mbabai khotbahta kari, mekap temana kari, Anak Dibata si Erkuasa. Selamat wari Minggu lebe Dibata. Ya, maka banci sikataken, "Selamat menyambut Natal." Bujur, ya. Jadi tetap semangat kita, ya. Jadi i bas minggu enda e mekap Minggu Advent si peempatken. Minggu Advent si keempatken ndai pertuanta enggo pegarana ndai jilid 4. Pertama lit warna ungu, keduaken warna ungu, tetapi si menggunaken ndai si peteluken warna megara, pink. Tapi labo dalih, si empatken warna ungu. Enda pe ngerana ka kami ras moderamen, dijalankan bagus, tak dijalankan pun tidak masalah. Nah, jadi enda labo suatu ketetapan, enda hanya simbol Minggu Advent. Adi simbol Minggu Advent memang harus pegara lilin, tapi enda labo kita wajib dijalankan pe labo dalih. Ya. Jadi senina ras turang, kai ndai si oge i bas Roma? Roma enda suratna e mekap si ibahan Rasul Paulus. Jadi ayat pertama ikatakenna, ipetandaken Paulus lebe dirina ise ia, bahwa ia pe suruh-suruh Dibata nina. Jadi enggo ndai sioge arah invokasio e maka kerna Johanes, bage pe kari oke kerna Jesaya. Jadi senina ras turang, kai si melatar belakangi kai maka Rasul Paulus erbahan surat enda man perpulungen i Roma? Sebabna Rasul Paulus enda situhuna ia mesikel kal ndahi perpulungen i Roma. Sebabna ia situhuna enggo ndekah kal sura-surana ndahi perpulungen i Roma. Tapi inti surat Rasul Paulus, kita singkat saja masalah Rasul Paulus Roma, sebabna topik kari Dibata si Erkuasa. Inti Rasul Paulus erbahan surat i Roma lit dua kali. Jadi lit je pembelajaran yang benar, pengajaran yang benar, dan praktek yang benar. Jadi enda harus ia berkesinambungan, harus ia menyatu. Pendidikan pelajaran yang benar dan praktek yang benar. Ortodoksi, ortopraksi, lit je dua bagian. Jadi ortodoksi artinya belajar yang benar. Contoh, kena contoh. Lit sekalak A, lit sekalak B. Sekalak A kalak si kurang mehaga, agak mesera, sekalak B ia patuh man Yesus, Kristen yang baik. Jadi nungkun si kalak A man B, perbahan idahna ekonomina pe mejile, sungkunina kam, engkai maka kam ekonomindu mejile? Adi mejile kin atendu ekonomindu, mari ras kita ku gereja. Mari sipuji Tuhan. Ikut kita PJJ, ikut kita PA. Maka banci kari berubah kam. Itu pengajaran yang benar. Tetapi itu sebenarnya salah. Kita memuji Tuhan, kita patuh pada Tuhan bukan memastikan ekonomi kita pasti bagus, ya. Enda siaminken. Jadi intisarina Rasul Paulus nggit ia ku Roma gelah ipraktekkenna pengajaran benar ras praktek yang benar. Jadi enda saja intina kitab Roma. Kita masuk ku Minggu Advent. Kai situhuna kita makna Minggu Advent? Minggu Advent enda lit empat, lit minggu Advent pertama sempat, tapi intisarina kal, kita i jenda penuh sukacita nimai Juru Selamat, nimai kelahiran Tuhanta Yesus Kristus. Plus, sada nari ka, kita harus bersiap, bersiap kita guna kinirehen Tuhanta si kedua kaliken. Ya, jadi kita labo terjeng kita nimai kelahiran, tapi kita harus bersiap guna kerehen Tuhanta si kedua kaliken. Kata bersiap ditekankan kami, berarti kita harus waspada. Jadi kita harus bersiap-siap kerehen Yesus si kedua kaliken. Minggu Advent si pemena. Minggu Advent si pemena, e mekap Minggu Advent harapan. Minggu Advent harapan bagi enggo si beritaken arah nabi-nabi si reh lebe, makana reh me kari Yesus e Juru Selamat e, e me Immanuel. Nah, jadi enda me simbol warna ungu si pemena. Simbol warna ungu si peduaken e me kesetiaan ras cinta. Jadi kalau kita sudah memberikan suatu harapan, kalau kita sudah mengharap kepada Yesus akan menolong kita, maka kita juga harus setia. Nah, dari harapan setia megegeh kita, kita harus patuh, kita harus setia. Makana lilin si peduaken e me lilin Betlehem. Lilin Betlehem e, e me bukti kedatangan Tuhanta Yesus Kristus e, ia reh tubuh kari Betlehem. Jadi, e me arti simbol lilin si peduaken. Simbol pertama ndai harapan, kedua ndai Betlehem. Lilin Nabi, lilin Betlehem. Ras si peteluken, lit je sukacita, e me aturna ia megara. Makana, mohon maaf, adi kita berkumpul bage, adi kita camping, marenda kita si nguda-nguda anak perana, adi kita camping, maka kita pulung, makana ipegara. Jadi kita bersukacita. Jadi em simbol si keteluken, kita harus bersukacita. Ras si terakhir kal, enda harus itekanken kami, enda lilin perdamaian. Lilin perdamaian, garis bawahi sekali nari, lilin perdamaian. Engkai maka lilin perdamaian? Ema simbolna lilin malaikat. Kita adi iman seorang raja, harus kita erdamai. Em intina. Sebenarnya kita sudah mengharap, kita sudah setia, kita sudah sukacita, tapi kita la erdamai. Berarti katawari pe satu, dua, tiga kita ke atas, ke Maha Kuasa, tetapi yang keempat kita ke sesama. Jadi lilin keempat i bas wari Minggu enda ema lilin perdamaian. Lilin perdamaian ema lilin para malaikat si melambangken kebahagiaan dan sukacita kita menyambut Sang Juru Selamat. Gelah itutup kami minggu keempat e lilin perdamaian. Pegang satu kunci. Katawari pe pagi, amin gia tutusna kita man Tuhan, tapi ras anak jabunta, ras ndeharanta, ras temanta, ras kerina satu keluarga la kita erdamai, la mungkin kari reh Raja Juru Selamat e. Ma amin ninta e? Adi amin ninta, kam Moria nande kami, tatapndu kaos kemuhenndu, erdamai kita teman, bage pe kam Mamre kami si dilaki khusus. Erdamai kita teman, salam lebe kita. Enda, puji Tuhan, labo enda iban-ban. Enda sumber enda labo iban-ban lang. Enda dekah pelajari kami. Jadi mari, minggu Advent enggo kita dung, mari kita masuk ku bas invokasio, ema si ikataken Johanes ndai. Johanes nina ndai jenda kerna Johanes 1 ayat 24 nina, "Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Jadi, paksa uga nge si Johanes e ia ngerana man pimpinan kalak Parisi. Jadi Johanes enda ia ngerana i je perban lit je utusen kalak Parisi. Jadi gelah jelas kari, banci kari ioge arah Johanes 1 ayat 19, Johanes 1 ayat 19, situhuna harus ibaca, labo si sada ayat enda saja. Jadi, ogeken kami jenda, piga-piga kalak Jahudi si erkuasa i Jerusalem nuruh imam-imam ras suku Lewi jumpai Johanes guna nungkun penungkunen, "Ise kin kam situhuna?" Jadi, enda dasarna. Kalau Paulus tadi, dia mengakui dirinya, dia buat surat, dia buat catatan, dibuatnya surat pengantar, ditunjukkan kepada rakyat Roma bahwa dia adalah suruh-suruhan Tuhan. Posisi Johanes ini sangat berbeda. Posisi Johanes, dia ada poin plusnya. Karena masa di sini, rakyat Jahudi, entah pe bangsa Jahudi, Jahudi paksa si enda, ia sangana kal nimai Juru Selamat. Ia paksana kal ia nimai Juru Selamat, sebab enggo rakyat tertindas kal. Jadi, kalak Jahudi mempercayakan bahwa Johanes itu adalah Mesias. Enda kari bacandu kari bas Johanes 1 ayat 19 kari, kenaken. Jadi, tapi Johanes ngatakenca man utusen kalak Jahudi nina bagenda, tole nina Johanes ayat 32, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken si mperidiken alu Kesah Si Badia enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari ras merapati janah ringan i bas Ia." Jadi kata Johanes kepada utusan-utusan Yahudi, "Saya bukan Mesias, tapi akan ada hadir nanti seorang Juru Selamat. Membuka sepatunya saja, mengikat sepatunya pun aku tidak sanggup." Janah jenda katakenna, "Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari, bagi merapati, janah ringan i bas ia. Jadi idah Johanes arah surga nari, Kesah Si Badia nusur bagi terapati, janah ringan i bas ia, labo cinek. Beda ringan dengan cinek. Kalau ringan i bas ia, berarti reh Kesah Si Badia arah surga nari, reh i bas Johanes, i bas Yesus, makana Kesah Si Badia kel i bas Yesus, ringan i bas ia, labo cinek. Jadi ini harus digarisbawahi. Jadi Kesah Si Badia itu sudah permanen ada di dalam diri Yesus. Itu disaksikan oleh Johanes. Jadi Johanes kalau mau dia pada saat itu berbohong, ya akulah Mesias, sudah paten. Karena orang mengakui dia sebagai juru selamat. Karena engkau memperidiken kami. Tapi Johanes mengatakan, "Aku mperidiken alu lau, tapi ia kari mperidiken alu Kesah Si Badia." Nah, jadi jenda dari Johanes ngatakenca bahwa situhuna Raja e me Yesus Juru Selamat. Yang perlu digarisbawahi, mungkin enda kari langa pas kal i bas minggu enda. Kai hubungan Johanes ras Jesus? Lit i bas Lukas. Lukas e ngatakenca bahwa Maria ras Elisabet e ersenina. Jadi, Johanes e me bapana Elisabet ras Zakaria bapana Elisabet, bapaknya Zakaria, mamanya Elisabet, serta bila kuda cakap Karona. Jadi, adi Maria ras Yusuf e me anakna Yesus. Jadi, i bas bulan keenam, bulan keenam, Elisabet mengandung Yohanes, jem Yesus i bas bernit Maria si bulan keenam. Jadi, adi bulan keenam, adi kita bulan keenam bulan Juni, adi bangsa Jahudi, bulan keenam e labo Juni. Ia tahun pertamana kal September. Bulan pertamana kal ia ibenaken September. Jadi adi bulan keenam, bulan keenam dari September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari, Maret. Berarti i bas bulan Maret Gregorian, kalender Gregorian, kalender standar internasional, berarti bulan Maret me Yesus e lit i bas bertin, sedangkan Johanes 6 bulan. Jadi 6 bulan lebih tua Johanes daripada Yesus. Nah, adi Johanes 6 bulan, Yesus sebulan. Bulan telu seh 9 bulan mah bulan Desember. Jadi em ceritana makana Yesus e lahir bulan Desember. Di bulanna oda, tanggalna Januari. Adi i bas kalak Jahudi, tahun permulaanna wari pepituken. Jadi, enggo sepakat kerina pemimpin Kristen, e me tanggal 25 Desember, 1 Januari mundur hari tujuh, e me 25 Desember. Jadi, singkat cerita, 25 Desember e labo main-main, labo perban Dewa Matahari je lang. Sentabi Natal Fransiskus pe lahir 25 Desember, tidak dikatakan lahirnya Natal Fransiskus, tapi itu secara akurat. Ya. Jadi, gundari kita, adi enggo ndai sikataken i bas invokasio me perban Johanes, i bas oge ndai si pemena, e mekap kerna Jesaya. Apa yang terjadi terhadap kitab i bas Jesaya? Jesaya 1, Jesaya 7 ayat 10 seh 15, Jesaya 10 ayat 15, e me kerna Raja Ahas. Mari sibuka sekali nari ya, telah kita tangkas. Jesaya, itenahken Tuhan ka sada nari berita man Ahas nina, "Pindolah tanda man Tuhan Dibatandu, tanda e banci i bas ingan si mbages nari, e me kematen, tapi i bas si meganjangna i surga nari." Jadi, Tuhan e enggo ngataken man Jesaya kerna Raja Ahas e, ia lit i bas permasalahen. Kai, apa yang permasalahan Raja Ahas? E me kerna Raja Siria nari, atau pe Raja Peka, ia nyerang atena Raja Ahas. Raja Ahas e, e me bangsa Juda sanga e ia memimpinsa. Jadi picet kal ukur Raja Ahas. Sebabna la lit temanna, ia enggo terjepit. Ia enggo terjepit, janah ia pe rukur, "Adi aku i bas masalah, man iselah aku ngadu?" nina. Reh Jesaya, "Man Tuhanlah kam ngadu." Tapi Jesaya ini mekem kal jelmana. Mekem, kenapa? Raja Ahas ini e me raja si kalak, ia Baal e ia puja-pujana kal. Kalak berhala maksud kami. Jadi ia nyembah berhala. Teorinya begini, bagenda secara logikana. Adi musuhku megegeh, ia pe memuja berhala. Berarti aku memuja berhala sajalah, gelah aku pe megegeh. Ah, jangan. Ini adalah Rasul Paulus tadi, itu pengajaran yang benar atau praktek yang benar. Ini yang ditekankan Rasul Paulus. Jadi kalau kita lihat musuh kita kuat, kita jangan melihat apa yang dipelajarinya, apa yang dipujanya. Kai si pujana? Adi kalak Siria ndai pujana dewa Baal. Jadi ia pe memuja berhala, tapi nina Jesaya ula. Jangan, Tuhan Dibata saja. Sebabna berpikir Raja Ahas, adi kupido kari penampat arah bangsa Asur, uga pe aku megegeh. Sebabna bangsa Asur e, ia bangsa yang sangat luar biasa. Tetapi ilakokenna pe memuja bangsa Asur, ia pe kena tindes arah bangsa Asur. Ia pe kena upeti man bangsa Asur. Karena bangsa Asur juga memuja berhala. Jadi kita, ya mungkin repot kita ya. Prakteknya, ortopraksinya mungkin sulit kita menerima. Tapi itulah kenyataan. Yang perlu digarisbawahi nina, i bas ayat 16, tuhu, ope denga seh pe paksa si e, negeri raja si Juda e pebiar-biarkan genduari e, enggo pagi jadi ingan si melungen. Jadi pegang kunci i bas kita. Kalau kita punya perbedaan yang paling berat, kalau kita punya permasalahan yang berat sekalipun, kalau kita mencari pertolongan bukan kepada Yesus, bukan kepada Tuhan kita, Bapa kita, kita pasti akan kena ganjaran. Raja Ahas meminta bantuan kepada Raja Asur, bangsa Asur, agar dia bisa selamat dari Raja Siria dan Pekah. Tetapi Yesaya tegas mengatakan yang ayat 16, "Apabila engkau memuja Tuhan dan percaya pada Tuhan," belum pun itu terjadi, bangsa yang dua tadi sudah kelungen, sudah sunyi senyap, musnah, tiada berbekas. Luar biasa, ayat 16. Ortopraksi yang harus kita pakai dalam kehidupan kita. Ortodoksi, pendidikan pengajaran yang baik akan menghasilkan praktek yang baik. Selanjutnya, gelah kula kita hubungenna Asur, bage pe hubungenna ras Paulus. Kembali ke kita. Percaya nggak kita? Tek nge kita Yesus e? Saya rasa salah ya, harus kita percaya ya. Sebabna adi sungkun kari-kari uga enggo kita salah. Adi kita enggo tek man Yesus ia me Raja si erkuasa, bukti raja e me lit. Kalau kita seorang raja, syaratnya apa? Tentu punya tahta. Tentu lit je tentera, tentu lit je pendukung. Jadi, i bas masa paksa Yesus dilahirkan i padang domba, e me i kuta Daud, i Betlehem, adi sibuka kari Lukas 2 ayat 11 seh 13, i je para gembala, ia idahna kal Yesus e sangana lahir, idahna arah surga nari, reh bala tentara surga nari. Jadi jelas, kalau namanya adi kataken bala tentara surga nari, Lukas 2 ayat 11 seh 13, adi banci tulisken anak kami sena, je itulisken, reh bala tentara surga nari. Reh bala tentara surga nari guna mempersiapkan, merayakan kelahiran Tuhan Yesus. Jadi, padang gembala enda e me gelarna Bet Sahur. Jadi, e me padang gembala. Melala penungkunen payo me Yesus e bulan Desember, apa salju nina. Tadi kam nungkun tadi pertanyaan tadi teman-temanndu, gelah enda tadi banci babandu mulih. Bulan Desember, walaupun salju, tapi waktu padang gembala lit je gua. E me gua Bet Sahur, adi ku Israel kam kari lit gereja. Gereja sebagai tanda, gembala sebagai saksi, bala tentara Yesus dari sorga datang turun ke dunia untuk membuktikan bahwa Yesus adalah Raja kita. Adi kita enggo aminken, ula contoh Raja Ahas. Ula contoh Raja Ahas sekali-kali, sebabna ia pe labo ia tek kal man Yesus, ia pe penyembah berhala, ia pe penyembah Baal, e me sekalak dalam artian yang tidak pantas kita sembah. Sebabna Yesus e, Tuhan e, kalak pencemburu. Jadi, marilah kita, bas kita, enggo kita memasuki minggu Advent keempat, minggu si reh kari, irayaken me Yesus Kristus tubuh i bas padang domba. Sebagai bukti, bukan karena Yesus mau lahir di situ, bukan. Tapi memang sebagai bukti bahwa Dia mau menjadi kita sebagai manusia. Dia mau berkorban untuk kita. Dia mau sama dengan kita. I bas praktek kehidupan kan beda. Misalnya si A, melala senna, ja pe lit senna. Kai pe tukur nina, banci tukurna. Tapi adi ia bergabung dengan misalnya kalak si musil, apakah dia dikatakan kalak musil? Tidak, kan? Dia tetap kalak berada. Karena dia hanya bertukar pakaian saja. Jadi, membuktikan dia adalah seorang raja, bala tentara dari sorga datang untuk merayakannya. I bas dunia nyata, apa yang membuktikan kita percaya pada Raja? Yesus, apa yang Dia katakan dari dulu sampai sekarang dan selama-lamanya itu pasti. E la si jemak. Mari dage senina ras turang, i bas minggu enda. Sisiapken dirinta, sipesikap dirinta guna kerehen Tuhanta Yesus Kristus, ras sipesikap dirinta guna kerehen Tuhanta si kedua kaliken. Enda kata banci bereken kami man bandu kerina, Tuhan Dibata si masu-masu atenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami, Kam Dibata Bapa si erkuasa i bas kami nari, Bapa. Tuhan, ngaku kami Bapa, kami kalak erdosa. Labo kami kari bagi Raja Ahas, Tuhan. Tapi tek kami, Bapa, Kam me Dibata si erkuasa. Kam me ingan kami ngadu, Tuhan. Bapa kami si i Surga, i bas wari-warina, Bapa, tetap pasu-pasuNdu kami, Bapa, gelah paguh kami nimai kerehenNdu, Bapa, gelah pe kami ersikap guna kerehenNdu si kedua kaliken. Enda toto kami si genduari enda, Bapa, iserehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat perulungen mari kita tedis. Mari ras-ras kita mengatakan pengakuan kinitehenta sebagai kalak Kristen, ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si Kuasa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah saksi badia, tubuh Yesus menandai, si sope anak, gelar si Maria, si ngenanami kinisaran, sanga menandai Pontius Pilatus, dibahan perbahan sosial, mate, jenari kuburen, nusur ku doni kematen, kedua ari nangkih ku Surga, erkundul arah Bapa si Kuasa, jenari doni. si Badia, jadi lit sada gereja si Badia, persadan kalak si Badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si lalap. Amin. Perpulungen, mari kita kundul. Persembahan pengataken bujur. Kata Dibata man banta si nehken persembahan pengataken bujurna. O senina-seninangku, dingen perkuah ate Dibata si mbelin isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahan si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Mari dage sipuji, iendesken persembahen ras kita rade arah kitab. Kitab Ende-enden 420 ayat 1 ras selanjutna kari. Ia, Yesus mengatakai, lalu kepada kekelengen kami, si terusken ku lebe, enda guna kas Natal umumta, si enggo ermomo kami ndai, maka lit denga sekitar kekurangen enda 6 juta nari. Jadi enda maka kami momo man banta kerina, bujur i bas kerina kerja samanta, bage pe menampatlah Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ngataken kami bujur man bandu, Bapa. I bas wari enda, Bapa, banci ipepulung kami, Bapa, sada kal kin guna pemuliaken gelarNdu, Bapa. Sada kal kin persembahen amin pe la metunggung bagi peradaten Bapa. Gelah nungkun si rehna kari Bapa, banci kami mereken arah asah kelebihen kami Bapa, persikapen i bas pendahin kami Bapa. Gelah reh tunggungna kami mereken persembahen guna kiniulin gerejaNdu. Bapa kami si i Surga, i bas wari enda Bapa, kami kerina jemaatNdu ertoto man baNdu Bapa, i bas kami nimai ketubuhen AnakNdu Yesus Kristus. E me Bapa, kerna ndai enggo pepulung kami sada bagin guna penampat man panitia Natal. Tuhan, pasu-pasu kami Bapa, bereken rejeki man kami gelah banci kami mereken sada bagin guna banci acara Natal kari kami Bapa erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, kami ertoto man keluarga, man anak kami, man teman-teman kami Bapa. Enda Bapa nandangi kami nutup tahun. Pasu-pasuNdu kami kerina Bapa. BerekenNdu kami kesempaten Bapa, gelah banci kami taruhkenNdu ku tahun si mbaru Bapa. Gelah banci kami kerina anak-anakNdu Bapa, gelah memasuki tahun si mbaru tahun 2023 i bas kejuah-juahen ras kesehaten. Bage pe i bas pendahin kami Bapa, pasu-pasuNdu pendahin kami, gelah kerina pendahin kami erdalan Tuhan alu mehuli. Man teman kami si lit usahana Bapa, i bas ia pedagang, i bas ia sebagai petani Bapa. Kam tetap pasu-pasu kami Bapa, gelah banci kari kami Bapa makeken ortodoksi ras pe ortopraksi si enggo iajarken Bapa i bas kami nari. Bapa kami si i Surga, kami pe ertoto guna perdalanen gerejaNdu Bapa, khusus man perdalanen gereja Runggun Teladan, pasu-pasuNdu kerina serayanNdu Bapa, pasu-pasuNdu pandeta si ngelayasi kami Bapa, pasu-pasuNdu kerina jemaat tading i bas Runggun GBKP Teladan Bapa. Tek kami Bapa bagi ndai enggo si oge kami, kami lit i bas perdamaian Bapa. Kami kerina anakNdu i bas Teladan enda erdamai kami kerina Bapa. Maka Tuhan, reh min Kam sebagai Raja i bas kami Runggun Teladan enda. Bapa kami si i Surga, melala denga situhuna kami mindo man baNdu Bapa, tapi tek kami, Kam me nyempurnaken kata kami enda Bapa. Isehken kami toto kami si gendek enda Tuhan, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat perpulungen tedis. Perpadanen man Dibata. Dibata kap pengarapen si nteguh. Ia enggo erpadan jagai dingen mabai kita ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu. Reh me Ia pagin, maba kemalemen ate, rikutken padan si enggo ijelaskenNa. Erpadan aku Tuhan, jaga kinitedenku i bas pengarapen man bandu. Reh me Dibata pedua kaliken, maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku Tuhan, tetap jaga diriku ku bas kedamen si itutuken. Guna perteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 460 ayat 1 ras 2. Surga, gelarNdu ipeperdagin, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami alengi salah kami, bagi kami salah kalak man kami. Ola kami masuk percobaan, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan Dibatanta ras kita kap, kuasaNa mereken kemenangen banta. Ngena ateNa kita, dingen i bas keleng ateNa, iberekenNa banta geluh si mbaru. Rende dingen ermeriah ukur, rende dingen meriah ukur Ia erkiteken kita, bali riahna ras kalak si i bas pesta. Nina Tuhan, "Kerina si suit enggo Kupepulung, enggo Kuambekken si erbahanca akapndu mela. E maka, aloken pasu-pasu i dur Dibata nari." Ipasu-pasu janah ikuasai Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Salam ras mejuah-juah kita kerina.